Bad da kan nagra sala mahal asan hawa bi dakal. Yani mahal ab gisibu min ini le nage, kede ma kun fut ajere fok futu 10 inches, u kaman kede ma kun tet min 5 inches. Ana kan kalas biga kutu mahal ta hawa de, bi gofulu ma lomsia suker. Lomsia de yani bi sibu hawa kede dakal fi solar dryer de. Badak ana bi kutu asira de. Asira de gi saidu asan wata sukun abu semis gamule kede ma tala. Kan ta ma indu asira, ta bagder stamil wasaka bun, au wasaka abu nas gi amulu min fursa ta salaka ras, ma ja tanin de. Taban mundul aja delin de, solar dryer de ma bagder kutu sakana kede geni. Ashan kida, o muhim shedid asan zol be indu ajere asira, kan ma fi wasaka ta bun, au zatu wasaka ab zol gi ligo min sukul fursa. Ita yala badak ita bi dugu ma musmar asan asira de bi kun gowi. Badak der kaman kede dugu zinki de ma boya aswed. De gi saidu yani fi juru semis. Kan mafi, ita bes bagder stamil zinki ab aswed kalas. Kan ita ma indu zinki, ita kaman bagder stamil kis gowi ab aswed kaman. Lakin kan ita gi stamil kis, der ke ita aruf gal ma bi kun kwes ze ab ita bi stamil zinki. Ita kaman bagder stamil concrete, wu ita bi dugu ma boya aswed. Kan boya de yabis, ana biga bi sulu zinki de kutu fi ras bes ab ana sala kalas ta solar dryer de, yala bi dugu ma ajere musmar asan kun gowi. Ana biga gi rasala ras ta solar dryer ta ana de, u ladi ana gi stamil loha ab 2 by 1 inch. Loha de der ana kede meza twali, yani towil to de kede kun sawa ma towil ta frame ab ana sala de. Yala ana biga kede kutu sawa kede limu mon ze ab o gi amul de. Bring it here. Ze ab ita gi ain de, mahal min ini le nak fi suya kebir, ashan kida uwo muhim ashan zol bagder gata loho suya bi kutu fi nus ashan bi wedi guwa le loha ab fok de. Bad kida, ana biga gi rasala kalas ajere sidab. Yani de biga aja ab ana gi ja kutu sidab de fi ras to. Ashan ana sala mahal ab hawa bi dakal fogo fi safa tani de, ana kaman gi ja sala mahal ab hawa bi tala min fogo fi safa de. Ashan kef hawa abu sukun, hawa batal, u kaman abu sukun ya akilat ab ana gi yabis de tala tala de, bagder tala min mahal ab ana fata fi safa tani de. U kaman uwo muhim, ashan zol bi fata mahal ab hawa kede dakal min fogo de, kede kun kaman sawa ma size ta mahal ab hawa gi dakal min fogo. Bi mana kede ma futu inches 10, u kaman kede ma kun suya min inches 5.